Здравствуйте, ребята! Продолжим урок русского языка. Саламатсыңарбы, балдар? Орыс тілі сабағын улантабыз. Ребята, золотые правила сегодняшнего урока. Слушайте внимательно. Зарубите себе на носу. Сегодня на уроке я не позволю вам бить баклуши и гонять лодырем. Мы будем работать до 7-го пота, чтобы не ударить в грязь лицом. Не вешайте нос. Поверьте, урок пролетит в один миг. Надеюсь, мы сможем убить 2 зайцев. Ребята, вам было понятно правила сегодняшнего урока? Не было понятно, да? Ну тогда давайте разбираться. Зарубите себе на носу. Это значит запомните. Бить баклуши. Бездельничать. Заниматься пустяками. Работать до 7-го пота. Это значит работать до крайнего утомления. Не ударить грязь лицом. Успешно справиться с делом. Не вешайте нос. Это значит не расстраивайтесь. Пролетит в один миг. Пролетит очень быстро. Убить 2 зайцев. Это значит одновременно делать 2 дела. Ребята, теперь послушаем второй вариант золотого правила сегодняшнего урока. Запомните, сегодня на уроке я не позволю вам бездельничать и заниматься пустяками. Мы будем работать до крайнего утомления, чтобы успешно справиться с делом. Не расстраивайтесь. Поверьте, урок пролетит очень быстро. Надеюсь, мы сможем одновременно выполнить 2 дела. Балдар, бүгінгі сабақтың алтын ережесінің дагы бир вариантын угуп көргүлө. Кыргыз тилинде айтып кетемин. Эсиңерде болсун, бүгүнкү сабакта силер кур бекер отурбайсыңар. Бүгүнкү сабак ийгиликтүү болуу үчүн чарчаганга чейин иштейсиңер. Кыжаалат болбогула, сабак тез эле өтүп кетет. Бир эле убакытта 2 жумушту бүтүрөбүз деп ишенемин. Тема урока «Учимся говорить образно». Фразеологизмы. Урок 4, страницы 14, 15, 16. Сабактын темасы образдуу сүйлөп үйрөнөбүз. Фразеологизмдер. Китебиңердин 14, 15, 16 бетиндеги 4 сабак. На этом уроке узнаете значение некоторых русских фразеологизмов. Научитесь отличать фразеологизмы от других словосочетаний. Научитесь использовать их в речи. Бул сабактан орус тилиндеги айрым бир фразеологизм сөздөрдүн маанисин билесиңер. Фразеологизмдерди башка сөз айкаштарынан ажыратып үйрөнүү менен аларды сүйлөө кебиңерде пайдалана аласыңар. Учим новые слова. Жаңы сөздөрдү үйрөнөбүз. Вон, тышка, затихать, затихнуть, тынчуу, басылуу, наблюдать, көз салуу, кароо, следить, байкоо, ссора, чыр, ссориться, поссориться, чатакташуу. Ребята, выучите эти новые слова наизусть. Балдар, бул жаңы сөздүктөрдү жаттап алгыла. Задание 3, страница 15. Ребята, прослушайте диалог и поделитесь мнениями. Балдар, китебиңердин 15 бетиндеги 3 тапшырманы карагыла. Диалогду угуп,
Өзүңөрдүн пикириңер менен бөлүшкүлө. Ссорились ребята на перемене. Один кричит: «Я тебе покажу, где раки зимуют». А второй ему: «Ну и разошелся. Прямо из кожи вон лезет». Тут подбежал к ребятам дежурный и стал их разгонять. А они на него стали кричать: «Все следишь? Все наблюдаешь? Видно, и спишь с открытыми глазами». А дежурный вдруг как крикнет: «Стойте, ребята! Отгадайте свои загадки». «Какие такие загадки?» Удивились ребята, и ссора затихла. «А вот какие, слушайте. Первая. Где раки зимуют?» Вторая. Кто из своей кожи вылезет? Третья. Кто спит с открытыми глазами? Ребята, давайте отгадаем загадку. Где раки зимуют? Это значит угроза, наказать или проучить. Из кожи вон лезет. Стараться изо всех сил. Спишь с открытыми глазами. Это значит внимательный или бдительный. Фразеологизм – это устойчивое сочетание слов, которые выражают целостное значение и по функции соотносятся с отдельным словом. Например, делать мухи из слона, преувеличивать, вбить голову, запоминать раз и навсегда. Фразеологизм – бул тилдин туруктуу сөз айкаштары жана сүйлөмдөр. Фразеологизмдин курамындагы сөздөр өздөрүнүн баштапкы түздөн түз маанисинен ажырап, бир бүтүнгө биригип ойду курч элестүү берет. Мисалы, беш өрдөгүңдү учурба. Калп айтпа деген мааниде айтылды. Беш колуңду оозуңа салба. Ач көздөнбө деген мааниде айтылган фразеологизм. Айдаганы беш эчки, ышкырыгы таш жарат. Мунун мааниси куру бекер мактанган адам жөнүндө. Өзүңдү көтөрбө. Бул деген жөнөкөй, ыймандуу, тартиптүү бол деген мааниде айтылды. Ребята, работаем самостоятельно. 5 задание, страница 15. Подберите к выделенным фразеологизмам синонимы или антонимы. Балдар, 15 беттеги 5 тапшырманы өз алдынча аткарабыз. Белгиленген фразеологизмдердин ордун синонимдер же антонимдер менен алмаштыргыла. Ребята, выполнили задание? Давайте проверим. Балдар, тапшырманы аткарган болсоңор, текшеребиз. Мальчик со всех ног бросился к реке, чтобы спасти ребенка. Второй вариант. Мальчик быстро бросился к реке, чтобы спасти ребенка. Дети подошли к лесу и разбежались кто куда. Дети подошли к лесу и разбежались в разные стороны. Каждый спешил наполнить корзины грибами, орехами, ягодами. Я бежал за товарищами изо всех сил, но не догнал их. Я бежал за товарищами быстро, но не догнал их. Мы пришли в кино самый раз. Мы пришли в кино без опоздания. Когда Петя шел по коридору, он услышал, что говорили о нем, и навострил уши. Когда Петя шел по коридору, он услышал, что говорили о нем, и
внимательно слушал. В спорте одерживают победу сильные, смелые. В спорте побеждают сильные, смелые. Молодцы, ребята, вы постарались. Задание 6, страница 16. Какие из выделенных словосочетаний являются фразеологизмами, а какие не являются? Балдар, 16 беттегі 6 тапшырманы атқарабыз. Сөйлемдерде белгіленген сөз айқаштары қайсыл учурда фразеологизм, ал эми кайсыл учурда фразеологизм эмес. Ребята, следующее задание 6, страница 16. Какие из выделенных словосочетаний являются фразеологизмами, а какие не являются? Балдар, 16 беттегі 6 тапшырманы карайбыз. Белгіленген сөз айқаштары кайсы учурда фразеологизм болот, ал эми кайсыл учурда фразеологизм болбойт. Первое предложение. Нельзя опускать руки перед трудностями. Здесь словосочетание «опускать руки» является фразеологизмом. Опуская руки в теплую воду. В этом предложении словосочетание «опуская руки» не являются фразеологизмом. Старший сын – правая рука отца. Словосочетание «правая рука» здесь фразеологизм. Второе предложение. Чаще правая рука сильнее, чем левая. А здесь словосочетание «правая рука» не является фразеологизмом. Оля положила книгу на стол. Словосочетание «положила книгу» это не является фразеологизмом. Он отлично играл в шахматы и легко мог положить на лопатки любого из нас. Положить на лопатки. В этом случае это словосочетание является фразеологизмом. Дагы бир эскертип кетүүчү нерсе, балдар, фразеологизм сөз айкаштары же сүйлөмдөр сөзмө сөз которулбайт. Айрым учурда которсо болот. Мисалы, старший сын – правая рука отца. Чоң уулу атасынын оң колу. Бул жерде оң колу правая рука фразеологизм болот. Башкача айтканда, чоң уулу атасынын эң жакын жардамчысы деген мааниде айтылып жатат. Чаще правая рука сильнее, чем левая. Бул сүйлөмдү которобуз балдар кыргыз тилине. Сол колго караганда оң кол күчтүүрөөк. Бул учурда оң кол правая рука бул фразеологизм боло албайт. Домашнее задание. Самостоятельно приведите примеры на фразеологизмы. Задание 7, страница 16. Замените выделенные слова фразеологизмами. 9 задание, страница 16. Подберите надписи к рисункам. Балдар, үйүңөргө тапшырма, өз алдынча бир канча фразеологизмдерге мисал келтиргиле. 16 беттеги 7 тапшырмада белгиленген сөздөрдү фразеологизмдер менен алмаштыргыла. 16 беттеги 9 тапшырмада сүрөттөргө тиешелүү фразеологизм сөздөрдү жазгыла. На этом урок окончен. Спасибо всем за внимание. До свидания, ребята. Сабак соңуна чыкты. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат. Саламатта болгула, балдар.